A style dan khat na om dan hi. Aw, tun ging tai le. Hai leh, tuni in ah sermon ci ding hiam, feedback sermon ci ding hiam maw? Pawlkhat hong gen sawm ing in ah. 2024, April kha in ah rapture tung ding hi ci hong sermon kai ve maw hin. Rapture tung nai lo a, a kikhawm hi leng kilawm maw taw. In, ahih kei leh rapture tung khin in ah ZCC pawlpite nuam a sa mahmah lai khawng zong kithei maw? Upa Nawlpi bang rapture tun lam thei lo in ah, a chairman bang a na hih kei khawng zong i thei maw? Kei zong a sermon khawng na i thei kai ve. Amen. In, rapture tung nai kei leh kilawm sa maw taw. Kai leh bang bai zong in ah, ai zong rapture thu tawh gen ni ci leng gen ding a dan khat na om leuleu i maw taw. In, i Lai Siangtho zong a khiat dandan themthem mete a puah toto zel uh hi in. Ei zong rapture thu gen ding leng 2024 a hong tung luaite, 2025 hong tung kha tam cih maw taw. Sermon ding zong om leuleu dei ve tua zong. In, ai zong tua gen kei ni na maw. Tuni in ah a bang thulu hong teel kiam cih leh, picin totohna maw, i pawlpi bang ciangah a picing toto cih. Tunung in ah picinna thu khatvei kong gen a, tun a tawpna maw. In, hih thu i gen ma in ah tukum buang picing zaw deuh ta ing a ci om hi a. Minute 1 ta khawng gen sang ning ei, khut lam ngam ei, ma khat in. Hong pai, hong pai, pun hong pai dia. Minute 1 i zia. Na gen ngam le zong tua hong picin nai pai maw. In, a gen ngam i om dia. Minute 1 ta khawng maw. In, sermon bel hi lo, sermon ding kei kai cia maw. Minute 1 ta khawng. Gen ngam dia palian. He, gen ngam in phamawh lo, ei le ei kitheihna, mi tungah gen ding hi lo, Pasian tungah gen ding, Pasian tawh kei ka picin nopzawkna hi dan e ci a gen ding le lai cia bangmah zumhuai vel lo, lauhuai lo hi maw? Ok, lungdam e, hi bangin ah. Ka khut lap manin gen ning in ah. Bangmah kisuang het lo maw, Pasian thupha hong pia in ah ko innkuan mah tawh, kum dang sang zong, ka nuntak dan, ka khuasak dan zong mah tawh picing zaw in ah, bangci ding e, sup le bai ahi zong, inn lam et dan zia ahi zong, bang ahi zong mah tawh, kuamah i hoih khat, hoih khat ni, kuamah control loh ko le ko in mah tawh hoih khat, huh zawhna, panpih zawhna maw, ko innkuan in nei zo ung. Tuni ka kilamdan bangbang un, mai kum ah zong tua sang a nasia zaw in Topa'n thupha hong pia hen, ka nuntakna hong zang semsem ta hen, ko innkuan bang kua maw. Ok. Amen. Lungdam e. A gen nuam vel khawng i om lai a. Nidang in ah nuak khat mahmah veng, tu nuak nawn keng ci ahi zong maw. In, hei, tuate nidang in ah ihmut hat mahmah maw. Biakinn ka tun nak leh lusu den. Tukum pen a tam vei zaw thu ngai ta ing ci ahi zong maw. A mai-ah ka tut hangin ah, lusu khiukheu lel ing ci khawng ahi zong. A nunglamte beng kivik ahi ciang maw, a mai-ate vik ding maw, tuni a picing taktak uh hiam maw tawh. In, khai le a masa in ah Lai Siangtho sim phot ni, hi ahi nai lo maw? Hi ahi nai lo. Hebrew a lian 1 pan a neu 8, a neu 7 dong ka ci hi in. Project than ah khat behlap vetve ci, behlap thei luat hi del maw? In, sim sung ni. Tua ahih manin Khrih thu a kipat cilna lelte nusia-in thuthuk zawte ngaihsunin nei ni. Bangmah in a kimang lo nasepnate nusiat ding Pasian upna thu, tuiphumna le khutngakna thu, misite thawhkikna le tawntung gimthuakna thu, cih thute gen phasansan nawn kei ni. Eite in mainawt ni. Pasian in hong thukimpih ahih nak leh i mainawt ding ahi hi. A tawpkik khinsate a kisik kik nadingin kibawl zo lo hi. Pasian khuavak sungah amaute om khinin, vantung nopna ciam khinin, Kha Siangtho ngah khinin, awk maw? Pasian thu a hoihna phawk khinin, a hong tung ding vangliatna thu zong thei khin uh ahih manin, amaute a tawpkik leh amau ut thu tawh singlamteh tungah Pasian Tapa thatkikin a zumhuai dingin a pholak kikkik suak uh ahih manin, a kisik theih nading uh lampi om nawn lo hi. A tungah a kia guahtuite hupin, a kikhawhsak mite adingin a kimang theikungte a khangsak thei leitang pen Pasian in thupha a pia hi. Tua leitang in lingkungte le sialtang lingkungte hong posak leh Pasian in samsia-in mei tawh kialtum ding hi. I sim ngei a, sim ngei za ngei, tunung in ah hih picinna tawh kisai in ah hima deuh lian a, Hebrew a lian 5 a neu 13 le 14na sim. Tua tawh kihanthotna khatvei nei khin ang tunung in ah. Tun a zum. Hih in Hebrew a lian 5na i et takteh Melkhizedek thu gen in, siampi thu gen gen in ah, a yang ah hih picinna tawh kisai hong pai vat ahi ve, hong pai vat in ah, gukna dong zom suak ci ni ei maw, zom suak. In, tua hi leh a masa in ah picinna i cih pen i deihdan a tamzaw hon khat a kibat mah bangin ah i deihdan picing i kicihna a kilamdang veve ding hi. Hih in hih Hebrew sung i et tak ciangin ah, den a Lai Siangtho simna en leng, regress to progress ci-in ah kilehkik uh hi leh kilawm ahi ve. Hih in Paul in hih laikhak a khak takteh, a laikhak Hebrew mite in ah Pasian thu um khin, zui khin mah napi in ah nungkik a ngeina lam uh ah paikik. Tuiphumna, ei a sungah tuiphumna ci a den a, tuiphumna ahi zong kisawpsianna ahi zong ngeina sungah kilehkik nuam. Topa Jesu Gumpa in a sang khin, Honpa in a sang khin, upna lamah ka upna tawh kalsuan ning in ah, Khrih tawh ka kisut semsem nadingin ah kalsuan to ning cih lam hi lo in ah, bang lamah hong ultungsak kik hiam cih leh ngeina zatte ultungsak kik. Nidang a bangci biakpiakna ah a zat ngei uh, tuiphumna i cih leh a kisawpsianna, siangthona, mete pumpi siangtho nading, Pasian kiangah biakpiakna i piak tak ciang i pum kisil ding ci ahi zong, siangtho sinsen a pai ding, siangtho lo a pai lo ding ci ahi zong, mete khut ngatna, khut kinga, mete meihal biakpiakna a piak uh tak ciang ganhing a piakte tungah bangci a, a khut uh nga. Tua in ah hih a ganhing in ah tua nu tua pa pen represent. Ahi na, tua tang ding, tua nu tang ding in ah hong kipia ganhing hi cih tua pen ciksak nuam lua, tua hih tektek nuam, tua bangte pawl ngeina sunga biakpiakna. Ahi zong Topa Jesu in ah hong kipia khin, eite adingin si khin, mete, tuate phawk lo, tuate lamah ultungsak lo zaw in ah ngeina lamah kileh kik kik hi ci. Jesu i san khit teh ngeina nung lamah kileh kik kik, regress, kileh kik lo dingin bangci a, progress, a mai lamah khantohna. Dena khantohna i cih mah bangin ah koi lamah khangto, upna thu ah. Upna thu ah bang ciang upna koi tan tung khin ei. Upna i tunna zong hong kilamdanna. Hih in, Mihing khat in ah Topa Jesu gumpa le honpa in ah a san tak ciangin ah ci naupang no, baby, spiritual baby, kum tampi i pha khin zongin ah kha thu ah naupang no i hihna hong phawksak maw. Tua pan a khangto ding. I naupan lai-in ah bang kiduh? Nawizu duh a duh kei leng dawn kul. I khantoh nading. Hih nawizu tawh kisai zong a bang simkhak hiam cih leh, a Thuciam Thak sung a ka ngaihsut teh bang hong gen zel hiam cih leh, Paul in ah, no pawl, Korintu pawlpite bang leh nawizu pen tulhtulh kul lai. Aina, nasia takin ah tulh kul lai. A kammal danin ah maw, antak ne zo nai lo na hih manun nawi mah kong tulh ding kisam hi. Nawi mah tulh ding. Ahi zong ama deihna bang antak mah ne ding. Ang Peter leuleu in bang gen hiam cih leh, nawizu mah duh belin na nei un ci leuleu. Bang kilamdang hia i gel? Antak duh belin ah na nei un ci leh kilawm napi in nawizu mah duh belin ah na nei un ci mawk ahi ve tua gel. Hih in, hih sungah Paul a gen leng bang tawh kisai a aman hih bangin ah nawizu kong tulh ding kisam hi ci. A siangtho upna hanga siangtho nawizu kuaten duh hia, naupangten duh aina, naupangten kisam khantoh theih nading, thahat theih nading, thadim theih nading, tua teng mah a kisam toto i hihna. Tua hong gen. Hih in hih nawizu i nek khit tak ciang continue learning. Upna ah khangto ding. I nuntakna khat khit khat kalsuan toto a deih lua kisa ahih cianga bangci a nawizu mah pan a na pan un. Na pan ngiat un. Khengto lo ding maw? Tua a gengen a na hihna zong a hong na phawk thaksak ci ni. Hih in progress ah bang ding, bang teng kisam khantoh ding. I thulu genna bang picing totona bang thu ah picing toto ding kisam hiam? Korintu pawlpite le bangci a kideidanna om hi tuak a ve amau sungah aina. Korintu pawlpi sung kideidanna om. Deih le deih lo nei. Deih le deih, duh le duh lo nei. Paul a deih om, Apollos a deih om. Peter a deih om, Khrih a deih om. Aina, Khrih a deih om. Tua banga deih le deih lo nei pawlkhat om ahih cianga, tua bang ding hi kei no, khang toto ding, koi banga khang toto ding. Pawlpite na, ei zong duh le duh lo nei hi ve. Aina, an i huan takte bang, naupangte a ding bang kihuan hi a, aktui kihuan zel ahi ve. In naupangte na duh dia, duh mahmah aina, i dongna le i dona i huan aina, hi lo, hi lo. Amah naupang teng mana hong dawng ahi ve. A sia le pha thei dong, dong khin lo. Hin amau zong a duh hi tuan lo. An huanten bang ci a, huan ziau. Baih pen mawk ahi cia huan ziau. A lim i theihna, a lim zaw zong theisak i hihna. Tua pen i feedback hi tai ve, feedback khat an huante nidangte, naupangte na, nupite na an a huan uh cia kua dih huan hi a. A lawmpa duh huan, aina. Tate duh huan na. Huan lo. Tate duh huan lo. A lawmpa an tuate na huan aw a ci takte bang ci a. Huan na meh lim kei. Zasan thak si e ci lo. Aina taten zasan thak si e ci le bai a. Shi naupang. Tui la vo, tui la vo. Ahi zong bang ci a, a pa in a zasan duh ahih cianga, maw taw zasan duh ahih cianga a pa duh a huansak hi gige hi ve. Hin, picinna i cih pen bang ci a, a sia le pha a lim le lim lo theihna i ci, naupangten zong a lim le lim lo theihna thei uh ahi ve. Kuate picing pen kha dia tun tua leh? Naupangte picing pen kha dei maw taw. En pen a sia le pha thei gigena lim lo teng, i duh phat lo teng bangci a kihuan thei ve. Naupangte ena, i tate kihuan thei, a lim le a lim lo theihna. Tua pen feedback no khat ei tua zong maw hin. A kei zong bel aktui lamah na pai zel sam ing maw, ei pawlpi bang hileh. Aktui lah amah denai cih naupangte mah amau pau lo phun lo a bangci a ne zel ai ve, thuak zo pen mai maw keite. Lim le lim kei le bangci a ne, ne. In, i picin nop le aktui zong ne leng a ana hoih ding hi maw tua. Kiphawk thaksak hang ei. In, tua pen a khatna deih le deih lo khen theihna, a lim le lim lo zong i theih kawmkawm ding. Tua bel i gentehna hi pong maw hin. Tuate in ah picinna hong hi to hi ci. Hi in amau zong Korintu te in ah Paul uh pawl, Apollos pawl cih bel na om in, na om sam in, ahi zong tua pen kilem lohna nei ahih ciangah bangci a hoihna, hoih nawn lo, note hoih nawn lo hi, na gamtat ziau hoih nawn lo hi. Paul uh thu bekbek deih maw taw, Apollos thu bekbek i deih luat tak ciangin ah kilemnate om thei nawn lo a, kha thu ah khantohnate om thei nawn lo hi. Voksa bekbek i duh tak ciangin ah a dangte a ding pan ang lem thei lo ahih manin ah, hihte ahi zongin ah tuate mun panin ah note na foundation uh Khrih hi a, tua tung munah a kilamto dingte na hi ci. Picinna, i picinna pawlpi sungah dena letsong hawm ziahziah ve, i kilamna a tuam tek hi mawk ahi ve. Tua sung munah kilamto. Pawlkhatte dena ken letsong kong piakte khangno mun le creative ministry munah a kielte, tua munah a kilam a khangto, picingah a khangto tote a na hihna. Letsong nang koi munah kilamto i hihna, i khantohtona. Aina, koi lai munah a khangto. Ahi zong dena ko khangno le creative ministry teng in ah, ko teng bek mah hong kisak phiauphuau le hong piang pha lo aina. Upate lam bel hong lem pha kei ven. Nupite zong hong cici luang a lem dia. Lem thei lo. Khantohna hong piang thei lo. A huam a denai ci Apollos in zong lamto ding, Paul in zong lamto ding. A paito a paito, paito khawm liam le picin tohtona. I cih dena, nung kilo. A nihna gen leng, harmony to unity. Harmony i cih bang hi mawk a leh, harmony i cih pen kihual ding, thuhual ding, lasa bang hi leng i haw kihual ding, kituak ding aina. Lam khat pana paikhawm ding. Dena teng i paikhawm thei dia, den i department teng thakhat thu a, a kibang lian in ah hih ni ei ci leng, a paikhawm theihna, paikhawm thei lo ahi ve. Upate painop dan a dang khat ahi ve. Upate tai kidemna paisak le tai zo dia. Lum le tai thei lo. Amah harmony i cih tak ciang bangci, kibang ding ah taikhawm ding hi mawk ahi ve. Paikhawm ding, tonkhawm ding. Aina, tua pen lem thei lo hi ci. Upate zia a tuampi khat om. Khangnote zia a tuampi khat om. I paikhopna harmony ciang a vek khempeuh a kibat theihna, kibat cianga kalsuan khawm pan ding hi lo in ah, a kibang lopi mah unity khawma paikhawm to, paikhawm toto ding. Amen. Dena music ah feedback nei kai ve ua. Feedback nei, ken bel laptak ken bang teng a gen hiam uh em maw, ka mai a ten thei lo. Mai a ten gen in kei ka tun kuan takte ken feedback khat pia kha ziau kai ve. Ina. A kei zong a tunga, maw taw a tunga na om ina, buhman ka nek hi cia a tuak suk in a. Sia nun a, kei bel buhman duhtak lo, nang sia nun Hong lawl ngaih bilbel ei cia, ka neksak lo dih a na ngeungau kai cia. Va ne to in ah. Kuang khat bel vik mang veve dan kei maw hin. Tua pen sun a na ne khin hi lai ve. A kizi kaisak hi lo in ah, buhman bel lawp pha lo. An mai lel ven maw tua, lamdang kholsa lo kei ciang a. Hin, ahi zong na lim peuhmah bilbel in ah, kuang khat bang vik. Tua khit tak ciang ziai sung a pai. Hin feedback pen bang om leuleu hiam cih, tun amau bang feedback teng om ding hiam cih ngai man nai lo, tua ka man takteh un kipan ai cia tua ngai velval leng hoih lo dei maw taw. Hih creative ministry i music sungah zong bang ci hiam cih leh a tonkhop theih nading uh a honpi khat om ahi ve. Harmony, harmony cih pen music pana kilaina. Music pana kilai mah napi-in a harmony theih nading pen a unity kisam leuleu. A kibang lo teng mah i gawm tak ciang a, a kilamdan a tun ei zong a tampi tak mu dei ve, i gen ding hon khat om dei ve. 2024 sungin ah, hih worship tawh kisai, mi tawh kisai, worship tawh kisai in ah mun thum ah ka et khak om ahi ve. Mega church in San Antonio ah John Hagee te i a worship va en kha, Elevation te a va en kha, Columbus a Violet Church, tua mun a va en kha in ah, kuate hoihsa pen kiam cih leh Columbus te a hoihsa pen mawk kai ve. Hin, ahi zong tua sung mun a kilamdanna bang teng a tun a, ama bang la thei ding hi leng. San Antonio te a John Hagee te i a pawlpi uh le ama khoh tawh bang tawh hih sitset uh ahi ve. Aina, khoh tawh hih, shoe tawh bang tawh hih sitset. Elevation te tua bang nei lo. Amau jean long pant khawng mah na teng, T-shirt khawng mah teng, lukhu khawng mah na khu. A vek uh a lukhu khu lian ahi ve, in. Ei a te bel lukhu khu om nai khang in maw, in. Amau zui ni ci leng lukhu mah i khuk kul dei ve. I sung mah a bass tum, Pa Mang mah bass tum na lukhu hong khu dih hong ci ngaungau kul dei. A thuak a cihna maw tua. In tua dan om hi Violet Church leuleu tak cia amau. Ka dot khiankhian le a pastor pa tawh kiho in ah, a band a om leuleu ei mau, music band. Zia. Tua in ah hih teng pen ka et tak cia bang om hiam cih leh kilamdang kai. En gen leng a i deih dan a tuamte khat hong om dei ve. Ahi hang a bang ci a, denai ci i munmun ah a tuamtuam na om. Ei kiangah tu kum kua teng hong pai, music tawh kisai. Sia J.K. Kam hong pai, Sia Thang Tawng hong pai, Sia Philip Piang hong pai. A gen dan uh themtek themtek kilamdang. Hin, ahi zong bang ci a tawpna, i zang thei khin gaina, zang thei gai tuan sam lo. Tua dana, hih dena, amah dena gen ding i cih om den i cih dana. Dena, palian in ah, a puan zia hong suai ta ve, kho pen a lem lo nai na. Pawlkhatte na, ei a nungate, kho khawng mah bang koi ci. I lam nop cia lem lo ven, maw taw, ci zia zia. Ziang kai zel zia tung pan kikai zel. Maw taw. A lam zia zia nuam leng, T-shirt khaw lem le kilawm ai na. Kei bang lam lo ka cia tel tak lo, maw taw, kua pawl bel bik zia zia kul khol lo zia lem le le. Lem lel maw hin. Tua dan hin. Ahi zong, hihte bangin a bang gengen hiam cih leh, a kibang lo mialmual teng pen, a tawpna khempeuh i vekin a T-shirt silh ni, i vekin a kho silh ni ci leng bang ci a, ki-harmony mahmah napi-in bang ci a, kitonkhawm thei lo. Aina, kitonkhawm thei lo. Unity. Paikhawm thei lo. Tua hi cianga, bangbang hi ta leh, a lem le a lem lo hi lo. A kipelh bialbual lo mangin a bang ci a, unity a pai theihna. Zong a na kitangsapna. Tua zong i phawk huai veve, zong na om zel ahi ve. Hin, a nihna, Harmony to unity, paikhop theih nading. Mate, a thumna paito liang, tolerance to respect. Respect. Ina, i picin toto nadinga bangci dia, thuakzawhna panin a bangci a, zahtakna, kizahtak piakna, zahtak cih cei ba, kun ngaungau ding cih tuan lo hi ve. Kun ngaungau ding cih tuan lo. Sermon takteh tun ken hong sermon inah, a tamzaw ko pen ci kei nin, kei bang pen, Sia En No pen ka pastor uh in, TBC huai pana a sermonte a man nailangval sermon ngei lo ahih cianga, nailangval sermonte pen haksa sa mahmah kai ve ken. In, ka lungsim ah bang hong pai thei zel hiam cih leh sermon sau leh Sandy Mian Luen hong pai thei zel e. Sandy Mian Luen in la khat e, cia ba de kua ci zel e maw. Ka lungsim ah tua hong pai thei zel e ve hi. A sau luat takte. In, baih lo maw, kei a dinga hin. Ahi zong tuni nailang cing dek taktai maw hin, hong val le bel hong theisiam un la maw. Hin, tua dan. Tolerance, tuate pen bangci a, a thuak hi nong e, thuak gige, minute 20 le, 45 bang hong sermon takte ngai, ngai a ngai zo kei leng bangci a, thuak gige, thuak gige. Hi maw, hin, a tunung bai a Sia Gideon Thawn hong pan nai bangzah a zang diam thei lo. Nai 1 le minute 45 khawng bel nuam bek ci ei maw ama. In, a za lo, a bangci dia, a sawt ve tu zo lo ten, thuak gige. Aina, thuak gige. Siapa ko di cih bel hi lo. Kai maw, Sia Thawn a ko di ang pai bel hi lo. Hih thuak gigena i cih pen bang om hiam cih, thuak gigena tawh cing zo nai lo, picin to nai, kahto thei nading. Mi khat pen tua ci, tua ci hi ci-in ah, tua ahih manin ah ama zia hi, ama dan hi cih tawh ei khaw, bangci dia, kithuak siam, thuak siam ziau in ci nuam mahmah hi ve Zomite. A hang tua na hi nai lo. Tua i cih ciang bangci a, hoih a kisa zaw hi ve, i sungah en lecin. Hoih a kisa zaw hi ta ama sang. Bang nang theisiam thuak siam ve cin. Ahi na leh, hih pa kam tam mahmah gen, gen siathan mahmah, mata heh mahmah. Ama zia hi na theisiam ziau ni. Ka theihsiam ziau hi ci. A hang a tawpna bangci a, i sungah ama sang hoih kisa zaw hi ve. Kiphatsakna khat om gige hi ve. Aw hi lo hi, kam tam mahmah khat ei le bangci a, give some respect hi in. A kam khawl zo mahmah lo om ahi na, a ciakciak om ahi cia. Nai 1 a sermon lo a, a lungkim thei lo om, mete. Tuate bangci a, give some respect. Thugen nuam mahmah om mah banga, thugen nuam vet lo. Honpi khat om ahi ciang, ama zia om ahi cianga, give some respect. In, i khangthakte na, hun sau pen amau deih ngei lo ahi cianga bangci. Ei uhamte zong, a hun i ngah sunsun ci ciakciak ding hi tuan lo zel, tua zong give some respect maw taw. In a khangthakte zong, amau zong gen nuam mahmah ahi cianga thuak kei kai mah ngaihsak zel ni ci. Mete, respect tuak zong a ana kisam. Tolerance, thuakna, ka thuak gige hi na cih pen, tua panin ah zahtakna ah kahto ding, tua zong ana kitangsam veve. Hi na diakin ah ei, bangci dia hi, i Kawlgam lam i philosophy a ngah khin zaw deuhte na, question cihte pawl, mete kidotte pawl. Tun, sermon khit khawng tak cianga, ai leh thugen khit khat cianga thudot cihte pawl pen en kizang thei lo in ah, tuate, hih lamte na i zakzak sai amau dot cihte pawl. Mete, tam, ei mi sungah bel tam tuan nai kei, hih lamah i khangthakte zong, zang gawp tuan nai kei. In, thudotte pawl kizang lo. Tuate pawl zong respect. Thugen nuam, naupangten thugen nuam mahmah mawk uh hi ve. Ai na, a tamzaw, ei lam sang thugen nuam zaw. Tuate pawl zong give some respect. Respect kipiak tohtohna, ana hoih veve na. Khantohna. Pai kik leng, pai kik leng tun. Bang gen nuam lai kiam cih leh, nai lang hong sat ta in ka sermon. A huam a pai theih nading hi mah, khantona, khantona i pawlpi khanto zia en to leng bang teng om hiam cih leh, tun den a kei ka kihel deuhna music le khangno sungah cell group ah hong gen leuleu ning ei bang khanto. Hih cell group pen tua sungah zong i thu kikup zia pawlkhat om ding ahi ve, khat le khat kibang lo maw taw. Ko Pa Nawl tawh ka kikhol lai uh a man, tuni thu sau gen nuam hang in ah, siapa nang thukhupna tawh hong pan zia aw ci na. Thu khup phot in tua khit ciang ut teng kikum. Tua dan a om zia, tua zong amah a nopna khat om maw taw. Hih cell group leuleu tak ciang a bang ci, pawlkhat in ah a kikhop tam toto a sa zong om hi ve. Ahi na leh Friday ni, Saturday ni, Sunday ni, hih tua teng pen a kikhop hun tam mahmah hi, cell group lai zel, khangno hun, nupi hun, Sunday ni hun a tam toto sa. Pawlkhat in kihel ding zong haksa a sa om. Mate. A kihel zo ten bang ci a, hat kisa pian leuleu ei na. Pasian lam a hat to kisa khantona tun a gen toto nuam i ve. Ahi zong ngaihsun taktak leng, i Khristian hihna tua teng pen ni thum hi, nai 2 ta khawng, nai 6 sung khawng hi na, part time e ve taktak a. I Pasian biakzia pen part time kikhop. Nipi ni bang pai den hi ciang a bang ci a, part time. Tuni bang part time a kuan ngeingai ve Pasian i upna. Kinosiat vat hi a, tuni part time nong kuan thei ci. Part time kuan ciang i pan ei pen Pasian lam a kihatsak mahmah bang ci. Part time a kuan hi nong hi ve. Hi a hat deuh a kisate bang cell group va pai ve ni, cell group pai maw. Tuate bang nupi khangno hun va pai, nipi ni, ni thum part time a kuan. Tun ko zia creative ministry te bang, i sungah mete, lasak ma zia thu ngen khawng bang phawk den kiam ci leh i sungah i pen an i nek ding tak ciang khut sawp nading om lo ciang sanitizer zut vat dan a ngaihsun zel kai ve sung. Worship kipan ding ta hi ciang a, khut sawp nang om lo hi ciang a sanitizer zut tawh kibang. A nga taktak pen bang ci a, i thunget i ki-ap ding pen inn ah zong nisim mah mete tua hi den de. Amen. A ki-apna om toto i sungah lian pen bel sanitizer zut vat maw taw. COVID-19, COVID-24 khawng hong lut vat kha leh cih tua ciang bel i bilbel ahi ve. In ka cinopna i part time pas a munmun ah khangto ding tun. I cell group zong om ahi me tua ciang. Mikangte a en leng amau nipi sim hi loin nisim a biakinn ah Pasian biakna om ding kitangsam ahi. I pawlpi khanto ding a kisapto laina. I phawkna cell group ciang hi lo. Ni thum ni i biakinn khawng leh nei ding na, ni thum ni bang a Bible study, Friday ni a pai zo lote ni thum ni bang hi leh hong kibehlap to hi ve pawlpi khantona. Tua ni thum ni lem nai lo ahih teh ni nih ni off day la zo teng, ahih kei leh nasep kuan lo teng, a hun hun a munmun a khanto. Tua hi ciang Monday ni tua teng pai zo, Tuesday ni tua teng pai zo, Sunday ni pai zo lo teng a ni li ni na tua hun in a pai zo hi. I behlap toto ding khan toto na hi mawk ahi ve. Ahi na leh a hun a, a mun a mun a picin toto na, bang ciang a picing toto ding. Den a i ci i gen ding tampi tak om lai hi lo. Nidang in a ei i gen zel bang teng om hiam cih leh pulpit tungah i zak deuh lungduaina, kiniamkhiatna ci zong maw taw, khantona, thungetna. Ahi zong tuni in a ka gen nop ah hih picin toto na, zahtakna zong kilim gen ngei khol lo maw taw. I kibat lohnate zong zahtakna, i siam lohna, i hoih lohnate zong zahtak kipiak siamna. Mi zahtak ding bel ki-ut ngeingai takin zahtak piak ding bel haksa mahmah zel sam maw taw, i gen kei sam hang maw taw. Tua bel om den veve. Ahi zong zahtak siam tona khan tohtoh ding, i khan tohtoh ding a na kisam den ahihna. Hin zahtakna ahi zong a tuamtuam ah munmun ah i khantohna maw, i khantohna ahi bilbial a, a kibang lo teng tua teng i pai tohtoh le den a i cih behlap tohtoh ding ahi zong a honpi khat a omte a behlap to a, mimal in i behlap ding teng zong behlap to a, i pawlpi in zong behlap to ding a om teng mah behlap ding. Maw taw, nidang ciang a bang teng kisam to lai ding, siapan zong honpi khat mah nei ding ahi ve. Tua teng aw khanto tona, tukum bang ciang khangto khin. Mimal a khangto, i pawlpi in ah bang ciang a khangto khin. I khanto ding honpi khat om to, koi dong khangto ding? Jesu i bat dong, Jesu tawh i kimuh dong, i kumpipa tawh i kimuh dong a khanto to ding honpi khat om lai. A tawpna ka thukhupna, hih khantohna ah bangte khangto ding hiam cih leh, khantohna in ah gahpha hoih, i Lai Siangtho ah lut leng, khantohna picinna i cih in ah thu hoih, la hoih, gah hoih, lingkungte piangsak loin gah hoih, gahpha gahkhia hi ci. Mi a dinga a hoih i lungsim ah ngaihsun leng, mihing pen i lungsim ah bang kiphawk den hiam cih leh, mi khat in ah a hoih lo a hong ngaihsun ding kingaihsun kha thei mahmah hi ve. Ahi zong ei pen a hoih a ngaihsun in aman a hoih lo a hong ngaihsun a gel dingin ah kingaihsun thei kha zel ahi ve. Tua ciangin ah bang phawk diam cih leh, nang zong a hoih a na kingaihsut, thu hoih, a hoih zaw a piang dinga na ngaihsun mah bangin ah na lawm in zong a hoih zaw in ah a ngaihsun a gel ding, khangto ding, tua pen ngaihsun tawntung hi cih phawk leng zong khantohna honpi khat om ahi ve. Amen. Mi bel hoih lo a ngaihsun in ah, ei bel hoih a kingaihsun. Tun tua hi nawn lo ding in ah, i lungsim bang hi leh, min zong hoih ma na ngaihsun gige hi cih tua zong i phawk to ding, khantohna. Tua hi leh gah hoih, gah pha pen i nih a, nang ahi zong, kei ahi zongin ah a gah thei ding i hihna. Mate, i khantoh nading tampi omte lakah, Pa Pasian in ah, a mun a mun in ah a khangto ding pawlpi mi mimal a kuamah ciat thupha hong pia ta hen.